dilakukan pemeriksaan akhir dari tim kesehatan haji Kloter 28 terhadap seluruh jemaah di Kloter 28 UPG. Dan rata-rata jemaah kita dilanda sakit batuk. Oh, Batuk, tapi alhamdulillah tidak terlalu parah dan sudah diantisipasi dengan pembagian obat batuk oleh tenaga kesehatan Kloter 28 UPG. mhm. Dan secara keseluruhan jumlah jemaah yang akan kembali berjumlah 393 jemaah utuh dari kita berangkat dari Gorontalo sampai kita pulang insya Allah ke tanah air, jumlahnya tetap masih utuh dengan jumlah 393 jemaah. Dan secara umum kesehatan jemaah Kloter 28 UPG alhamdulillah cukup baik.